Qhov no yog ib zaj thawj thawj zaj. Qhov thib ob mus, yus kuj tau pum ib yam es kuv xav has tas mej ua tau zoo heev. Yog qhov tas mej muaj kev sib koom sab tau tag li. Txuj kev sib koom sab zoo li no yog ib txuj kws tsawg tsawg pab tuab neeg txhad li muaj. Mej txhua leej txhua tus lug puv nkaus lub stage no rau lub qhov chaw yus sem no, pom nkaus ib co mauj pam ya ntxeev ntxa xwb. Tej qhov zoo li no kuv pum tas mej sib sib tag. Tsis yog has tas nyob nyob es cia li sib hlub tom tsev es yuav tuaj ua tau lawm tej yam zoo li kuv tas na. Es ib qho li no, sawv cev ntawm peb cov kwv tij muaj vaj, tsis has nyob rau lub xeev twg qhov tej, thov qhuas tas tej yam kws mej ua tau li no yog tej yam kws lug ntawm txuj kev koom teb. Kuv tsis paub yog mej mus kawm leej twg, yog mej kawm leej twg mej ho qha peb, peb yuav mus kawm tej yam. Ua yog mej ho kawm tau lub tswv yim zoo li no, qha rau peb, peb yuav kawm. Thov qhuas peb. Peb cov kwv tij thaum kawg no, tej yam peb yuav tau zoo li no, yog rov qab rau tsis txhob has, has txug cov tuab neeg nyob rau xeev Hmoob. Tab sis kuv has peb haiv tub neeg Hmoob, yog peb haiv tub neeg Hmoob tsis has rau xeem twg, thaum twg no xeem twg txawj koj noj koj ua, mas koj tub puas yuav muab nyab mus rau xeem dawb, ua xav yuav ua vaj no yam cov zaub cov mov na. Muaj ntau yam noj. Zoo npaum li no Hmoob Amelikas lub neej. Yog tsis ntev no, muaj ib tug kwv tij yuav tsiv xeev Wisconsin, tus me nyuam no, kuv tseem has ib zaj lus txaj tas no rau nws has, hmo ntawd nyob tau ho nyob tsis tau rau ntais sob. Tab sis kuv ntse has tas nws lug nws nyob tau no na, yog tab sis hnub no na, kuv thov qhuas, kuv ca sab has tas nws nyob tau, tab sis yog nws lug lawm kuv mam txib khav. Thaum kawg no tsis muaj dab tsi, lub xyoo no tag qha tawm tuaj ntov lub ntuj lub teb, thov Vajtswv Yawm Saub thov peb txhua tus Hmoob koom koob coob hmoov, kom mej txhua leej txhua tug sib kev noj qab nyob zoo, tsis has nws cuab xeem cov coj noj coj ua kom tuaj koom peb lub no, kom mej txhua leej txhua tug mej tsev tag sib kev noj qab nyob zoo, mus vaj mus tsev, khwv yam twg kom tau yam ntawd, khwv tsawg kom tau ntau, khwv ntau noj tsis tag, haus tsis kawg. Mej ua tsaug ntau. Nej txhob loov li mas neb na. Nej txhob loov li lawm. You gotta go. Txhob maj mas. Mus pem xub tau las voos kuv xav. Mus pem xub tau las voos. Mus pem neb lub party. Mus pem lub party neb mus pem peb xub tau las voos no na. Peb los tsis muaj dab tsi, peb muab nej leej nyuj qhov kuv me rau nej coj mus saib dab mus hais tias nej tuaj txog pem peb tsev xeem Vaj Hmoob hauv Lais Vaj Kheeb Xov Minnesota no. Peb tsis muaj me ntsis no rau nej xwb, txhob tu siab na mas. Tej mus saib ntawd yog peb cov kwv tij nyob pem no no na. Tsev loj loj kawg, tseem ntxov ntxov tsis tau muaj neeg tuaj. Yog tuaj, tuaj lub sij hawm tuaj tuaj las voos xwb na, thiaj paub li ntawd.